지루하다고 안 생겨. 근데 제이님은 좋아해. 카림? 언니 프레시 펜트. 어떤 그 안에 있는 진짜? 리틀 햄버거도 있네? 헐, 짱 많아. 아 진짜? 응, 너무 맛있지? 언니 뭐 시켰어? 밀 베이컨 치즈. 하나도 안 시켰어. 어. Everybody, and welcome to the Honda Celebration of Light. This is our 31st year. We hope you're having a wonderful time, and boy, it is getting jam-packed out there. We are getting, it is amazing. So. 6시.